Karbi Anglong Rong Asar Amei Longri Amei atum pen chiklo ejon pen ephong mei kepamanpo. Manja Press Club klembangphu bangphi atum seme kedeng. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-ik. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Rong Asar Amei, Longri Amei atum pen chiklo ejon pen ephong amei pini Jakhongpo niphai 13 arni Karbi People Hall Taralangso along Longmirjeng achatai along kepamanpon abirta nangli. Mei along Gobin Rongpi pensi mei kepha alamthe jaiponlo. Angthip Teron pensi alohi kapachini apor enponthulo. Mei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, Board Chairman Mohon Tisso, Kongkat Teron, PDCK ex-chairman Songbijit Ingti Kathar, JACAS ex-chairman Bijoy Teron, Karbi Anglong Rong Asar Amei advisor Sarthe Rongpi, Lunse Timung lapen penang an rong asar atum chetongdun rinti. Mei along rong asar aphan appointment alo kipi aphuthak, PGR, VGR alongle aphuthak lapen ason kaprek kaprek kemesenji aphan lamthe chingvaiponsi mei mesen ingsamjin pen pechunpo. Ning arongpiklo, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum chiklo jonvang lapuson amei alanglitum kepathikponlo. Neli labangso amei along nelitum aphanta alanglitum nangchohang, laso ateng pen nangchetong, laso kehai Bijoy Teron kehai lapen kaprek kaprek asong ya nelitum nangchetongdunlo. Lasi rong asar atum pen kachethan kachimum alam thek-an ason neli ahin pen sitame than pare tekanglo. Lapen ke kaprek kaprek atum tame methang aning arlo alam rong asar kosonsi kechari nanglo lahan thang sitame klardak kaprek ta than pare-iklo. Te non nelitum rong asar atum aphan penang an ajakong kipipon do, nelitum ako, kopilo pu ta customary law pen chenglo, nelitum constitution along kopima hala dak kethikpon lahai ahok sitame non abangke methang ajakong kechari nangji aphan sitame alu-an tame tai laplo. Non abangke kisuman arong asar atum along hoitu kelele kechinine dokok tahai, pusi alanglitum chiklo jonvang sitame lapuson awareness aprogram tame pipon nangkok. Lasi lason along ilitum mane rong asar, mane rong asar atum aphan sitame thek muchot chot atum aphan bidi suri thadun pare dun nangkok. Lalo pulo tangte ilitum akhai sitame ilitum rong kechari abangke ajakong one ma kelong ni, koson ma ajakong ilitum ni, laso ateng chari det chalo det thek lam. Sir, la rong asar abang kephong alo pachetang helo ma sir, la Karbi Anglong Autonomous Council? Pachetang lam. Lapen ke kisuman dolang, hala amen chokche do, lapen aphu chokche do. Oh, laso abang, lake legislative along hala secretary, joint secretary atum aphan lake, la local MAC atum pen chingvai chingsai pensi alo ta pali bomlo. Dolang kisuman nangkele dunde dolang, laso nangkele dunde atum aphan sitame hala dak local MAC atum aphan itum CM sir pingkhat dolo. Local MAC atum pen lapen ke hala rong asar along president, secretary do, alanglitum ta maiphu do, kongchunbang do. Hala atum pen chingvai chingsai si kisuman ke apo amen nangle dunrok, apo abang ke avek det. Sopo si chari bomlo. Lasi ahin pen mei padopon. Pini abangke lalo ye nelitum Central Committee pen le padopon kali, la District Committee pensi padopon. Lasi nelitum District Committee aphan longri amei pusi pulo. Lasi pini ladak nelitum cheparai pon lahelo je, nelitum arnisi kedamtang 4 tarik arni along CM sir nelitum meeting nanghanglo. Halaso meeting along nelitum aphan nangpare dun, laso aphuthak nelitum cheparai ponlo ya. Kechengsi abang cheparai pon lahelo ya, nelitum rong asar atum arong arong along patta kelongle, labangso patta along kelongle along sitame rong asar atum cherapdun nangji pusi pulo. Lasi pini pen nelitum ta mondol kanonpu atum along rong vang, rong aphan hangpo nelitum. Labangso arong along nelitum rong asar tin tame cherapdunpo. Lapen pini nelitum cheparai ponlo ya, la nelitum Central Committee pen Itum district aphan direction pilo, district atum ako havar amei aphan direction pilo ya pini Sanchong amei ta sengpon nangji. Si Sanchong tin isi isi ahavar amei along longpho longsok ta do tahai. Si labangso longpho longsok ahavar amei along kami Sanchong amei sengponpo pusi itum cheraiponlo. Ako isi abangke VGR, PGR along, alongle alam aputhak tame itum cheraiponlo je. Dak abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kachiningri nangji je. Prapjin pen kemesenji aphan, jate jan ingsamjin pen labangso eviction ponpo pusi nelitum ahin pen chiningriponlo. Lapen ako son pho kacheparai pon abang le KSA. Non alom jitu Karbi Rong Asar Amei atum KSA pangrumlo, latum aphan nelitum thangnat pudun thai be. Seta nelitum pudun abang lalo je KSA chingrum nangji pulo tangte KSA hiyan si chingvai nangji. Nelitum pudun abang KSA hiyan atum si chingvai nangpo, KSA atum hiyan si chingrum nangji. Komatne pen kepangrum pule ke-unji kali lake. Bang nelitum ta asong hiyan prekjam. Nelitum kopi pusi pudundedet ma je, nelitum ta asong prekjam. KSA pen nelitum ke asong prekjam pusi nelitum dak pudun thai be. Chingrumdet ni ongchot, chingrumdet tame nelitum ha daitu pulongle. Lason kolam si pin cherai. Ta nelitum la Karbi Anglong Rong Asar Amei atum, je nelitum chiklo jon pen ephong, last second Saturday. Labangso nelitum chiklo jon abang ta meeting dokon. Thepi abangke lahelo, nelitum ta Tebok Terai arong tin gaonbura pen, mane correspondent, kachingki kachethan, kechokche adim ba kosonsi klempon nangji ma, kedampon nangji ma, kachepake. Lasi nelitum chiklo jon pen ephong labangso amei kangnipon kenangsot abangke la. Jakhong pu niphai 13 arni Manja Press Club ameiphu kongchunbang kimi pen chenglok klembangphu bangphi atum pen Manja Chingri Club Committee Hall along oath taking mate seme kedengpon ajaimek kepadopo. Labangso oath taking mate seme kedengpon ajaimek abarim Manja Press Club ameiphu Mongol Sing Ingti pensi mei chepahemphu pon pen puthot seme kedeng ajaimek aphan District Press Club of Karbi Anglong ameiphu Digonto Teron, kongchunbang Debojyoti Bora atum pensi seme kepadengpon amei chepahemphu pon. Kechengsi ameiphu kimi Indrajit Teron lapen kongchunbang kimi Robinson Kro atum pen seme deng paprang ponsi aphi thu Manja Press Club along arpu kedo atum klembangphu bangphi atum pen seme padengthu. Seme dengtang lap aphi puthot chethan chepare amei pedothulo. Lasonsi meiphu kimi Indrajit Teron pen mei charithusi kongchunbang kimi Robinson Kro pen mei kepha lamthe lapen aluhi kapachini apor enthulo. Labangso amei along aluhi aman pen DPCKA ameiphu Digonto Teron, kongchunbang Debojyoti Bora, dihin rimbang Mongol Inghi, pachetak chunbang Promise Taro, Saint Moholdar Supplier Association ameiphu Robinson Hanse, kongchunbang Jonason Bey, Longnit KSA branch ameiphu Jiten Singnar pen chenglok pinang anabangphu atum chetongdunsi seme kedeng lapen chethan chimum ajaimek mesen ingsamjin pen pachun. Jakhong pu niphai 13 arni Lumbajong Youth Development Committee mate LYDC pen son throksi akemang aputhak Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung aphan pinpur alo panongsi pipajirdamji pulo. Bonta MAC abang kaprek asai kedokok ajoine chetonglongledetlo puta LYDC ameiphu Dhon Rongphar pen pachinipo. Lasonsi alanglitum pen Lumbajong Youth Development Committee mate LYDC ahin pen pinpur alo along kejongpon ke son throksi aputhaksi jongponlo. Lake Lumbajong constituency keparlo adui ahoi along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji. Longle apatta Lumbajong arat aphan akejoi pen pinangji. Rong ajo malom kacheleng atovar, black topping, medical sub center, kejun alang, ring well, rong keduk nai nai Lumbajong arat aphan kipi nangji. Lapen Lumbajong ove kimi riso ejang aphan phan 20 mate 20% anke Karbi Anglong Autonomous Council voreng anghoi pipon nangji. Laheihui pinpur alo along jongpon pensi pinpur alo pidamji pusi LYDC ameiphu Dhon Rongphar pen ningje. Lapen anparta alanglitum pinpur alo pen kepachini pon ateng pen ni thomkep angbong lamthe Karbi Anglong Autonomous Council pen development keklemji aphan pangdakde pulote kachesong asai sitame dengpon nangkokpo. Lapen laso kachesong along ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MAC atumsi adai che-en nangji puta Rongphar asangho pen ningjethu. Itum 18 Lumbajong asar aphan itum ahi, mane pinpur alo kepiji pulo, ma amethang asai asapso dochet ajoine itum aphan nangchetongkang edetlo. Lasi itum pinpur alo kepiji pu ke lahelo, itum dak Lumbajong angkang ahavar along, mar town pen evere angtan rong area along kachingthurthe, laso apotsi nelitum dak pinpur alo kepiji pulo, sar Juni Timung sar aphan sitame. Lasi nelitum akemang ateng pen, nelitum dak Lumbajong Youth Development Committee atum akemang ateng pen nelitum aphan nangkepachun ponpo pusi nelitum ning chethe pon do. Lasi non pini sitame amethang asai dokok pu ajoine pen nelitum aphan nangchetongkang edetlo. Lasi pinpur alo nelitum ta kepiji puta pilong edetlo. Lasi nelitum kehang dun ateng, ma nelitum kejong pon ateng abangke nelitum ke main ke nelitum dak tovar. Tovar alo, tovar lo. Atok ano la kelele adim ko nama kedo la Lumbajong ahavar along. Lasi pali-etji aphansi nelitum ning chethe pon do. Lasi ako second abangke nelitum jongthu to dun, lang lo, rong atok ano sitame penang an kelele dolang, sitame la ring pen sitame pali-etji aphansi la JJN scheme sitame penang an rong ajo sitame pali-etji aphansi nelitum kejong pon do. Lasi ako puthot thu ke nelitum, puthot thu ke nelitum school, rong school. Penang an rat atum kecheleng ado la kesung akeboi ke di school along tame la tovar kavedet ajoine si la school an tame kavedet si ke-ong apot lasi school tame penang an kepado ya aphansi nelitum la kejong pon do. Lasi ako la puthot ako nelitum la medical sub center. La medical sub center la rong group along ken la kachingthur nama kave la kepadam-etji aphansi, la repairing-etji aphansi nelitum la kejong do. Lasi ako puthot nelitum kehang thu ke nelitum ako dak Lumbajong, nelitum dak riso ejang atum aphan development punoi man tum ove kimi atum aphan sakuri bakuri pu sitame nelitum aphan nangpi pon nangji pusi nelitum kejong pon do. Nelitum kejong pon kangtung ke lahelo, nelitum CM Tuliram Ronghang sir aphan sitame nelitum kedamtang ahut tame pinpur alo nelitum pipe ke lilo pi-o lo. Sitame lason dak thak, lason dak thak si nelitum aphan nangpadobomlo. Keklemkle ke lilo la Diphu town pen sitame sapso bak klempo tame la rong aphan ke klem pipedet titi. Lasi labang nelitum aphan ning oilang titi. Lasi la rong aphan ke main ke nelitum dak rong aphansi nelitum kemang abang si labang. Na labang nelitum asapso abang prapjin pen la tovar abang ke pisonte pen alanglitum, nelitum aphan thang alang klar si pipe pote mo alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum MP atum, MP tame nangkhangdun-elo, MLA atum ta nangkhangdun-elo, CM ta nangkhangdun-elo, Juni Timung sir tame nangkhangdun-elo, mo nelitum kachesong do pote. La ni thomkep angbong si nelitum kanghongji, lasi la ni thomkep angbong pen sitame nelitum la langpo, lasi alanglitum thang alam klar ave, thang la development pithekthe lang pulote, nelitum la ni thomkep angbong abang si nelitum inghongpo. Lasi nelitum ta kehumri re kelilo, nelitum la ning korap ho nelitum dak Lumbajong havar along konama si rong rup kedo long ma, tovar kelele ma, me kelele ma, lang kelele ma, school kelele ma, medical sub center kelele ma. Di, la ta nelitum chehumri damlo. Ta chehumri damde ta dolang nelitum. Lasi pinpur alo ta ne sir, Juni Timung sir aphan nangkepiji pulo, sitame pini abang asap amethang sai dochet apotlo. Lasi nelitum ta aso kanghonglo. Lasi ni thomkep angbong pen labang ke nelitum inghong nangkok. Lasi alanglitum aphan nelitum chesong nangkokpo. Mo alanglitum thang alam klar chepipe pulote, thang development pipe pulote, labang nelitum chesong nangkokpo labang ke. Lake alam thang to adai lo lake abang ke. Lasi alam thang to adai che nangpo, mo alanglitum, mo adjust tame nelitum aphan nangpu longlelo. Mo netum aphan nangchesongdet, mo netum aphan nangpudet, taho lapu netum aphan pu longlelo labang. Hamren along inut tovar arai along broiler a-ok kachojordunver abangphu Elvinson Ronghang aphan inut Krishna Prasad Sharma pen ajok dak kedo longle pura kangchek tekang pusi kephovek abangphu pen ajok pherangke atum angno chethanpo. Kachinidun ateng ke non malom Hamren arongsopi kroiput Assam Mala scheme pen tovar ajam kepathe asai keklembom ajok tovar arai kedo ahem lapen kulat heihui kacheterek nang lapuson. Lasonsi Hamren hithi kimi Umrinti aroi adolong akung along broiler a-ok kachojordunver abangphu Elvinson Ronghang akulat sitame cheterek nangji pura hukum kipi dokok. Alangliphan BJP worker atum pen kangjinso ajok dolong aber elong adim along donon pura pekponlo. Bonta pini inut BJP along sai klemsip abangphu Krishna Prasad Sharma pen ajok aning kithi pen damsi dak kedo longle pusi kangchek dam pusi kephovek abangphu pen ajok pherangke atum aphan hangsi chethanpo. Tovar vang pulo, amat dokan chipri nang pulo, ya ning pulo ne dokan chiprilo. Amat dokan chiprilo, ya lo ke non kedo kethak athai ta ave. Nahok ta churemlo, bhara pini, room bhara pini ta ave. Amatsi anke hapu hala BJP workers atum hala ik Joyram abang pulo, ik Joyram det delo. Dak BJP workers ke mumta dhak inut banghini atum ke hala dak an donoi, table isi gaji le kasapha khado ke halang roi ke dak ke matro yor bong toji ke pusi nang pulo, amatsi ne abang ta hala dak jini ta longji bon pusi hadak mane puarpong parpong amlo jatlo, anpara ke daksi yorpo, ya lo ne kamatha abang he. Amatsi anke hala pisilo ho la BJP along klemdun hala, Krishna Sharma puni pini abang vanglo. এইটো বেৰা কোন হয় বোলে কৈছে মোক, মানে, মোৰ বোলে কৈছে, মোৰ ইয়াতে থাকিব নাপায় বোলে ডাইৰেক্ট কৈ দিছে। কম চে কম কথা কোৱাটো মানে ভালকে ক'ব লাগিবতো। মানুহ সৰু হ'লেতো, সৰু মানুহ হ'লেতো ভালকে বুজাব লাগিব না, কথাটো ভালকে ক'ব লাগিব। Te mondir pen ko-an kahelo to na? Mondir pen kahelo abangke kom se kom ta helo ke helo, helo bonsitame helo hoi lang seta son le matha dam-i pulote Hojai, Nagaon, Guwahati along ta mondir ke dolo. Mondir abangke. Seta ako lake mondir compound ali det ke. Lake, PWD compound pinak ke. Ok table bi bong asot ke. Dolo ke labangsi ning duklo ne abang. Mane ning chak te ta ning oilak mati. Lasi ning sodung laso abangke. Lapen BJP worker klem abang Karbi atum ma-an chairman puno MDC puno lahai atum aphan ne pudamde he. Halahai atum aphan ne pudamde kepu akam ta ave. Ako abang langle, nanglangle le pensi lahai atum keng samjin pensi abang klemlo damlo ning aronglo choro parlo. Alangtum aphansi ne ta vote ta chopilo. Lasi methang vote chopivek ajagat, methang Karbi ajagat si nephan lason ne pu bai ning duklo. Lapen alang Krishna Sharma alang nephan kopima nangklem tame nangklem tame alang ko-an ma nangklem ne ta chi-defy dunji la bai ning duklo. Lapen hamphang asong do-an puno ko la reporter klem, korte murti, punu phurun ik phurun phusar phurun puno lahai atum ta mane ne lamthe kaningje pen, mane nang-arjudun pame pen alang ta nangcherapdun nang pusi ne ahin pen mane laso a media hoi pen choningri parlo. Tangte non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi keparlo ward number 3 Matipung Nihanglangso arong akele tovar keheno parpik ajok Karbi Anglong Autonomous Council aphan aphong aphong pachinilo. Bonta karjulongle ketheklongle kachekrongthip ajok sai jokje Nihanglangso arat pinso arlo thurpaksi tovar kacheselam abirta nangle. Labangso arong along jasemet non barla apor ahut klimsomar atum school kedam kevang akesung chetong nang. Lasi rat atum ta kedam kevang kacheleng kejoi kemuchotji aphan pu mathasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan cholang dingding si Nihanglangso ahavar arat jongjong edon along tangka sika pharo pho chirungsi tovar cheselam pon. Monit akai along kerengji aphan voreng ahoi pen chenglok prekjam prekjam keduk kelak rong arat aphan varsai kipi council henlo kachari atum kechengsi arpulo. Laso angbong pen kechengsi ke tovar, me rihing, mesen kejun alang pen chenglok prekjam kachingthur amo Nihanglangso arat aphan ta varsai kipiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan rong arat atum choningri padpo. Kilik abatai tin ta vote jokdunsi pahai. Bonta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Nihanglangso ahavar kapachingthurji aphan keklem kedam thekpon longle. Bangso aputhak Nihanglangso arong asar pen ningduk chepaklangpo. Neli dak Nihanglangso arong Matipung, Diphu, nelitum rong isi dak arong kesung keboi pen chenglok. Nelitum ko-an aningkan pen dak, since 2004 aningkan si establish lo. Pini arni an sitame nelitum rong rup kachelar atovar kave ajok. Nelitum abatai tin election sitame nelitum election ajok unlo, vote pidunlo, EM, CEM atum ta vanglo, sitame tovar aphan, lang aphan, me aphan, me nanglelo, lang ta longlo, ring kisuman longlo, sitame tovar aphan ma nangpipedet ajok nelitum jo. Me jangre tekok tiki do dak rong sitame, sitame school apor keso ke-un-e apor sitame gari motor chelar un-e, lasi nelitum neli mena jongjung isi rong isi kachingri pen nelitum chirung chereklo. Adon adon chirungsi nelitum la pini la bangso tovar dhalailo, cement chenamlo, sangti chenamlo, along chenamlo. Lasi nelitum isi kachingri kepangthek Karbi Anglong arat pulo tangte emena alongri, emena adim, emena aklong. Lasi neli isi kipudai abang lalo, kedamtang abatai tin sitame choningrilo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan sitame, ba EM, CEM dak local MAC aphan sitame choningrilo, sitame avarsai a-facility ke do nangpipo po nangpipe. Lasi nelitum chonghong edalo athe monit ke kesung keboi komantu pone chechile. Athe tovar ke lake arve ejang lote kanglitlo, nelitum chehelat masi un-e. School anta nelitum osomar chetoidun-e. Abatai batai ko-an aningkan le. Lasi nelitum la prapjin pen isi non nelitum ne mena rong isi chirung cherek pen pachunlo he. Lasi kemesen anose kemesenji pulote emena arat emena Karbi khei longri kachinghon angthek do putangte Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame nangcherap nangchetodun asonte tovar aphan facility nangpi asonte anose nelitum Nihanglangso arat. Ward number 3 lo nelitum nang dak kapuri town committee. Nihanglangso an ke kilometer kilometer isi ra adha bak lang velo mati. Town area lo. Ward number 3 lo nelitum. Ward number 3 si puri. Ward number 3 lo puri. Lapente lang ok kejor abang dolo, phak ok kejor abang dolo, angton kadokave akam chiri khup pini abangke chirinti chitolo, lapente chelang muso. Chelang so ponchot kali arloso arloso atum ta dolo. So arloso atum ta abang thur dolo ning karong si han anang tun pidun. Kadokave cherap chitun. Mane methang atovar na tovar me nangji. Kisung lapen non pen nangtum pini dak. Di anke development aphan klem lapji pusi pulo, lasi nelitum dak Nihanglangso arong ta 159 houses do. Lasi dak ta nelitum aphan ward number 3 along nangmark pon nangpo, nanglang pon rai nangpo, athe abang dak nelitum osomar lo kacharli atum mesen mesen student atum ta non nangman bomlo. Ta ingham sai de kai ke ta ningkan ningkan asonsi parbom he. Lasi alangliphan choningrilo, prapjin pen nelitum arong ta dak mention pon nangpo nelitum arong ta nangpangthek pon, nangmark pon asonte me-etji pusi choningrilo. Lasi nelitum ke batai dolo lason kachoningri sita nang thalang thalang pubomlo ajahak pini ne son sonni ke nanglelo he. Lasi non alangli ingtangkring pen ningjelo apot alangli alamthe pen ateng jongsi nanglelo tangte non anso-se alangliphan choropo. Lam nang. Matha de. Arve jang osomar aphan school a-time kosonsi keledun ho. Arve janglo pulote. Arve janglo pulote. Lasi laso kachimatha pensi nelitum pini nelitum chingvaisi rong si chingvaisi ko kalilo. Ekeng pu amek kedo asonsi cheplangdetlo apot. Ekeng pu amek kedo ke dovai chinangpo lake. Lake methangsi keso di chinangdetlo apot. Itum chereng ra asap ak tame. Osomar atum Adap school a-time apor ke, kechethon nonji charpu, chebu chebakrai mute, latum chebot lote, latum chedam chevang tame sa hubidha po. Anchot ta kalilang, je lo pi lo keso ke-un-e tame. Nelitum rong angbong chehelat tame asap nonson bala apor tovar ave, ave keta kematha kesung. So alam pen matha damsi, nelitum la do. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.